Мин атым Даниэл, сааһым үс. Мин эйиэхэ Актуалия көрсүм. Кыһыл көмүс сымыт туһаҕын. Алай бииргэ ылбыттара үһү. Уһуннуктаах эмээхсин. Сурахтан эбит. Кот-кот-кот-кот-кот-кот-кот. Алай кулусула сымыыт сымыыттаабыт. Ону тулан сымыыт сымыыт настой буолбатах, кыһыл көмүс эбит. Онон көстүбүт көстүбүт, сатаан баччаппатах. Эмээхсин охсубут охсубут, сатаан баччаттаабатах. Алай кутуйах силэн кэлбит, кутулакаан сээйбит, сымыйыт сидьиэс сыллан түстэ, наачанан хаалбыт. Ананньах оҕонньор ыттыгыттан кулуса кэлэн тэппит ытаамаҥ, ытаама эмээхсин, саҥа сымыт сымыттыам, кэстэй буолбатах кыһыл көмүс оҕонньордоох эмээхсин өлбүтэ симимит халыйа тула өкүлэбитэн оҕонньордоох эмээхсин өлбүтэн Төнүйүм бүттэ, көмүстүбүт лачыш.